Kengphi keplang atomo. Kengphi lake isi kakeso api. Kengphi ke keplang koson ma mate kopuson ma, labangso alam asapso chethan sinang. Kengphi lake monit atum akeng chimun adak mate kengpak alongsi kedodo ke-ong. Lapen monit atum a-ok angsi pen areng adaksi labangso kengphi kedodo. Lasi labangso kengphi ke keman mate kopusonsi nangkeplang ma atomo asapso chethan sinang. Hako pirthe longle kangduk ahut recho kethe ahem, recho kethe asomar atum lunkan amei padolo. Bangso lunkan amei along recho asomar atum, recho kethe asomar atum ke kelun kekan aning arong kachipi. Lale kelun, lale kekan, lapusi aning arong chipibomlo. Labangso ning arong aje amei along bi ingjai lapen har ingjai pu amonit dolo. Latum banghini ta labangso amei along dodunlo. Latum banghini ke kecham keche pen keter ke-er pensi kandunlo, aning arong chipidunlo. Recho kethe asomar atum bi ingjai lapen har ingjai aphan kecham keche keter ke-er pen aning arong kachipi nangkelun kekandun theklongsi latum banghini aphan patheraklo. Ba nangtum ke kecham keche keter ke-er pen kopusonsi nangkelun nangkekandun hailo, nangtum ladak pen damnon, pusi bi ingjai lapen har ingjai aphan recho kethe asomar atum rat athengno patheraklo. Bangso kapatherak ajok bi ingjai lapen har ingjai atum lunkan amei along pen damjuilo. Bi ingjai lapen har ingjai atum damdet pen recho kethe asomar atum lunkan ning arong amei pajut thekthedetlo. Anke recho abang labangso lunkan amei kopi apotsi pajut thekthedetlo ma pu abang upronglo. Achak recho achakri chakor atum recho aphan thanlo, bi ingjai lapen har ingjai atum damjui amat netum lunkan amei pajut thekthedetlo pusi recho aphan thanlo. Recho abang thakdunlo. Chakri, nangtum damra ako bi ingjai lapen har ingjai aphan hangnam thunon, achakri. Oi to recho, netum bi ingjai lapen har ingjai aphan hangnam thupo pusi recho aphan thaklo. Recho achakri atum bi ingjai lapen har ingjai aphan hangdamlo. Bi ingjai lapen har ingjai atum ke katherak amat ingnampi ajosi dodam-etlo. Recho achakri achakor atum ingnampi ajo bi ingjai lapen har ingjai along damsi recho kipu nangkipudun ateng thandam. Bonta bi ingjai lapen har ingjai thakdunlo. Netum ke nangdun thekthelo, tema netum aphan ke akecham keche keter ke-er pen nanglundun vokvok, nanglundun pletplet pusi netum aphan rat athengno nangpatheraklo. Pule nadamra nangtum recho aphan thandamnon pusi bi ingjai lapen har ingjai recho chakri aphan thandunlo. Bi ingjai lapen har ingjai atum kipu atengsi recho aphan puthot thandam thulo. O recho, bi ingjai lapen har ingjai atum ke nangdun thekthelo pusi netum aphan nangthakdunlo. Athema netum aphan rat athengno nangkapatherak pusi netum aphan thandunlo. Bonta lunkan amei ning arong amei abangke pajut thekthedetlo. Lasi recho abang achakri atum aphan puthulo. Da nangtum damra ako hangnam thunon pusi toithulo. Recho kipu atengsi latum damthulo bi ingjai lapen har ingjai along. Bonta bi ingjai lapen har ingjai atum ke nangdun thekthedetlo. Recho abang chakri atum aphan toithulo. Non ephoi ke aman apeng borthe borkrok pensi nangtum aphan nangkangthumlo, lasi nangtum nangdunvek nangji pusi recho thandunlo. Kethandun atengsi achakri atum har ingjai lapen bi ingjai aphan pudamlo. Bi ingjai lapen har ingjai atum thakdunsi pudunlo. damra nangtum lun kan amei pajut damnon. Netum ke nangdun thekthelo, netum ke ladaksi dopo pule recho aphan than damnon pusi Bi Ingjai lapen Har Ingjai atum recho chakri aphan thandunlo. Netum ke dak nampi namdur along thengtu thenglong kethu langbung langpletsi chopo, lasi netum chepangkrangpo pusi pudun. Lapen mo pirthe longle kangtang ahut monit atum pardi kedam pardam kedam ahut netum kangthak akeso pidunpo, menvok menvak pidunpo, lapen netum monit atum akeng chimun adak lapen akengpak alongsi dodunpo pusi pudun. Lapen netum aphan mo pirthe longle kangtang ahut netum aphan sap amen along asap nangle pulotangte netum labangso akeso api mate menvok menlam kangthak akeso netum che-oi ponthuji pusi thandunlo. Lasi non pirthe longle kangtang ahut monit atum mate Karbi Karbak atum langbung langplet along thengtu thenglong kethu along donglo tangte kengphi akeso long apot pu chethan long mate chethan than. Bonta me sap amen pulotangte labangso akeso medet titi puta ili chethan long. Sap amen lapuson helo. Bi Ingjai, Har Ingjai. Bi Ingjaipi kejop, Har Ingjaipi kejop. Bi Ingjaipi kejem, Har Ingjaipi kejem. Bi Ingjaipi kangsam, Har Ingjaipi kesam. Tangho. Bangso tomo jumesen plenute nangtum kanghon pen like, comment, share lapen neli channel tame subscribe iktha. Kardom, kurvangthu.